Hola amigos, ¿cómo están? El día de hoy iniciaremos con un pequeño dictado. ¿Listos? La primera palabra es off. Otra vez, off. Otra vez, off. Y la segunda palabra es of. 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 ¿Las tienen? Un poco confuso, ¿no? Aquí tienen los símbolos fonéticos. La primera es O y la segunda es OV. ¿Saben cuáles son? Estas son las respuestas, amigos. La primera es OFF, O-F-F, y la segunda es OV, O-F. Un poco confuso, ¿no? Bueno, esto es lo que veremos el día de hoy. Son fricative sounds o friction sounds. ¿Quieren saber qué es eso? Acompáñenme en este video. Como vimos en la introducción de este video, hoy nos enfocaremos en estos dos sonidos, que son fricative sounds o friction sounds. Se llaman así por la fricción que se produce entre los órganos de la boca y el aire que viene de los pulmones para producir estos sonidos. La posición de la boca para producir estos sonidos se conoce como labio dental. Y es que quiere decir que el sonido se produce utilizando los dientes y los labios. Entonces la posición para pronunciar estos sonidos en particular es y esa posición se utiliza para los dos sonidos. La diferencia entre estos dos sonidos es la cantidad de aire que la fricción nos permite sacar. En este caso pronunciamos, sale una gran cantidad de aire y la fricción es mínima. En este caso la fricción es mayor y sale una menor cantidad de aire. Esto también provoca que al pronunciar no haya vibración. Es decir, si ustedes colocan su mano así y pronuncian, notarán que no hay ninguna vibración en las cuerdas vocales, pero si pronuncian, sentirán que hay una vibración. Eso se conoce como voiced o voiceless sounds. ¿Eso qué quiere decir? Son sonidos que tienen voz o sin voz. ¿Y eso qué quiere decir? Que al pronunciarlos hay vibración o no hay vibración. En el caso de no hay vibración, por lo tanto es un voiceless sound. Y en el caso de sí hay vibración y se conoce como voiced sound. Esto es muy importante porque utilizamos la voz para saber algunas reglas de pronunciación. Entonces es muy recomendable que a partir de este momento los vayan acomodando de manera que en algún espacio tengan los voiceless y en otro espacio pongan los voiced. Aquí tenemos dos palabras, fast, vast. Fast, vast. Si notan, solo hay una diferencia entre las dos y es un sonido consonante. Por esta razón es que los sonidos consonantes son muy importantes, porque son el esqueleto de la pronunciación. Y como notarán, un solo sonido puede cambiar el significado de una palabra. Entonces vamos a pronunciarlos alternadamente para que puedan distinguir el sonido y además se puedan concentrar en la posición que tiene la boca al pronunciar estos sonidos en particular. Fast, vast. Fast, vast. Fast, vast. Fast, vast. Aquí tenemos otros tres juegos de palabras en donde la única diferencia
es el primer sonido. Vamos a pronunciarlas. Feel, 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 fairy, very, fairy, very, fairy, very, few, view, few, view, few, view. ¿Pueden decirme cuáles son las palabras? Feel, view, fairy, very, few, and view. Aquí tenemos otros 3 juegos de palabras, solo que en estos juegos la diferencia está en el último sonido. Como vimos, son los sonidos f and m. Vamos a pronunciarlas. Leaf, limb, leaf, limb, leaf, limb, surf, serve, surf, serve, surf, serve, safe, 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 same, safe, same. ¿Saben cuáles son las palabras? Leave, limb, serve, serve, safe, same. Ahora en este caso los sonidos f and v están entre vocales. Vamos a pronunciarlas. Sofa, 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 offer, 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 never, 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 lover, lover, lover. Estas son las palabras. Sofa, offer, never, lover. Estas son algunas de las palabras más comunes que se pronuncian con los sonidos f and v. Family, far, fat, father, feel, few, friend, for, and from. Y con v, very, visit, voice, value, violent, vast, van, view, and never. Muchas gracias por haberme acompañado en este video. Espero les sirva mucho en su aprendizaje. Si tienen alguna duda o comentario, por favor escríbanme. Recuerden suscribirse al canal y compartir el video. También les dejo aquí un enlace para que vean un video de una canción en donde pueden practicar los sonidos que vimos el día de hoy. Hasta pronto.